A yemma! A yemma! Anɛam a yelli. Ad tebdu tfaska Iwaḍiyen. Imi? Si le 5 juillet ama d le 15. Ah, iha. A yemma, ad nruḥ. Anda ad txedmem? Ad nruḥ a yelli, ihi. D taɣiwant-nneɣ ay yenyan taqendurt Iwaḍiyen. Azal-is meqqer. Tura nruḥ ad d-nessewjed taqendurt Iwaḍiyen, ad nessiwel i tin ad tt-id-yalsen. Tin ifi ad ternu ad tecbeḥ aṭas. Azul fell-awen, à l'occasion de la sixième édition n tqendurt Iwaḍiyen, nhegga-yawen-d tameɣra ad d-ilin deg uɣerbaz n Tifrani, anda ad d-ilin des expositions, des défilés de mode, aṭas n lecɣal. Nessaram ad d-tasem ad teẓrem s wallen-nwen. Ad wen-nefk ahil ihi le 5 juillet alamma d le 15. Nessaram ad d-tasem akk, ansuf yes-wen.